To, minute 12 lo manthan pon ho. To aphrangsi abangke pini dak Langlokso pathu aklam along pini dak non kevangji MP kilik ahut ilitum asong pen kachetoidunji Sar J I Kathar apharman pini vote kehangpi lapen anparta kachehamphang anparta dolang pini cheroktok labangso amei along mei charipon mei ahemphu kehai pen dak nangchetongdun alohi aman pen tiripi amei along kongchunbang kehai Sarkiri Rongphar pen kechenglok tiripi along klembangphu klembangphi, LA along klembangphu klembangphi, anparta dak CC along klembangphu klembangphi, anparta PS along klembangphu klembangphi, anparta dak kachetong rong asar rum sar kethe keding nipi nipo purun riso nimso akeng thar kedo-an aphan aphrangsi neli aphrangsi pen nangtum nang kachinghon lapen kachesong kardom pajirlo, kardom. Nonke kaheveng nangpo, pachat nangpo. Apor avelo. Lasi neli kechengsi alam, nangtum hai kethan pon kangtung abang lahelo. Pini ke jasemet ke ongdung bangphu atum methang methang aphrang kekroi asong BJP, Congress lapen CPIML dolang bondi. Achili. Dak dolang lada achili la nangdun thujuilo. Lasi pini nangchepahamphang atum an aphan, nelitum asong ahin pen atum aphan ning aklongsi pen chodeng ponlo, lapen ning kethe pen kachiningri ke lahelo, nangtum pini vanglo apot jo labangso thengpi arong kethe ason nangkur chesak thip. Pini le vang ta do, achuning le vang ta do, lapen ningkan pho aphrang vang ta do, lasonsi do thip nangpo jo. Cheterek re. Lasonsi kadokave ta, ilitum akemang plengple tik ke nangdodun thippo pusi nangtum aphan ning thelo lapen chorolo. Lasi, pini laso asong along kevang ke, nanglitum kachi-o thek apot neli ahin pen chorolo. Ilitum ke emahang kethek ke bang jok ta Karbi aso pusi mahang thek mati di. Komatne doma? Oso mahang theklo ma lake BJP aso jo komatne doma ave ke di. Oh, Congress aso, BJP aso pu jok ave mati. Si mahang thek ke kadokave ta Karbi aso saise lo jak do-an ke atum ke. Di, komatne inglong rat aso atum dopo, lasonsi ilitum ta mahang thek ke ha ehem along ke Karbi aso lo. Lasi, aphrangsi ke pini dak kedo-an aphan neli ahin pen kachiningriji ke lahelo, ilitum aphrangsi chematha nangji ke ne lo Karbi. Pulotangte ha nepo akai hadak BJP mane ke BJP loksi donangpo pu alam ta vangve. Nephu ke Congress mane ke Congress loksi donangpo pu alam ta ave. Jasemet abang ke apor pen apor party song atum kachari kachalon kosonlo. Mema henoma komat apharman si keklemlo. Hala abang langdun nanglang. Jongsi ilitum apharman kali pulotangte hala iphu le, iphu ke kroibom aparty pusi kroino dakpo ke di ma kroibom melang mana. Kroinolo. Lasi jasemet ke pulo Arnam ta emahang theng ahut ke lapu ahon jeng nangkok unde ho. Mo nangpirthe sunote nang ke BJP lote ho puke nangkokdunde. Mate mane aphan anung alongsi along theng tam do ma ave ke di. Jok aphan ta avelo. Lasi pini Karbi Anglong arat det kedo-an aphan, neli kethan nangtung ke Karbi Anglong arat song party do-an ta chomat thailo. Pini BJP asong ta chomatlo, Congress asong ta chomatlo, ASDC asong ta chomatlo, lapen apor pi-etlo. Seta thordak apotsi pini ke Karbi Anglong thirklong angdeng ke le-un-edetlo. Konatne konatne kelele dokoklo ke di. Konatne konatne kechokche dokok apotsi pini itum thirklong angdeng le-un-edetlo. Kechum longlo. Kosonlo kechum pulotangte neli jasemet isi ahomosti alam neli than ponpo. Pini Karbi Anglong pu pumesen amat ilitumsi ingardunveng. Konatlo Bokajan ahomosti along neli than pon-olo along along ta. Bokajan ahomosti along kadokave vote kejok amonit aki-ik kelok keduk keplang pharphe pin pen hala dak pangrumpet ke bang 35,000 do. Bang 35,000 angbong pen Karbi aso pu atum ke bang ko-anlo chini ma nanglitum? 808. Anke lini dano. Hala suri, pu ke 33 dolang ke di. Pu bang 2,000. Kopusi kecharlin di ma chinilo ke di. 2,000 te phone ne pen nang. Lahelo ma Karbi Anglong ante. Ante pini ilitum aphan det longri nangkachari non to asong si pu nangkokpo, non ke BJP asorkar si charibomlo. Kopisi kelang prong lang ante. Ilitum ke ningkan arjon arjon kehang asarlang longlo pini Karbi Anglong arlo inglong aso kali pu atum an ke non-tribal. Inglong aso kalidet pu atum an ke ladak ke beha bepar business chojor cholan ke klem longle pu an kehang asarlang seta non ta klembomlang. Chu along council officer atum ha Bokajan Sukhanjan along damlo, keche akulat along damlo, license doma avema pulo avedet amat, kangkirji pulo amat thengak akdet, pu akrehang pen pu avi kali sen ho. Inut a-Karbi officer aphan. Lohan chojor chot atum ke lake aman ateng masi avelo pu. Officer na reng som thulang. Di, pi apotlo, harok pen ake ver pulo, langplot lo kende lake. Ongdung atum ke jesmer aphan ke langplot pulo ke. Lahelo. Anke kadokave thurpaklo, ning chilo, ning punglo, akulat ingkirchek. Anke Karbi atum aning kithi, inglong aso atum aning kithi ke sok pun aning chinghit pulo ke. Ingkircheklo, chiklo jonni jonthom aphi ingkuthuak. Non bang kaiteng. Kejorlok lilo non ke. Lasi pini Karbi Anglong arlo longri longpat aso apok er atum pini ilitum ke tovar along pu Darjeeling jampo daksi lohan pu jubat kaisi jorbomlang. Di. Seta ha angton pen kevang atum. Jong aphu ta kali, jong apunu ta kali. Ha konane ne pirthe pen kevang atum ke dak pini ke cement ingchinar along pen kikim pame ahem arlo si pu, sisa glass pen pu phit lapu. Parpong pamepo AC, tomon kangsam chidu, non kaphang-ok apor phang-ok-elo. Chidu mirpo, latum abang hormu jorlok. Ilitum abang pu arni jong chingtangpo, ing-i buprup. Ahemphu atum si dak itum ke chirim jam. Te lahai hui komatlo pakingpo ke ante. Lasi mo pen dak pulo itum ke emehang kethek ke jok ta BJP ta kali, Congress ta kali, ASDC ta kali, APHLC ta kali. He itum kelang nangji abang ke non amat, non kedobom apor ahut komat asong atum si det longri apharman klemji, lapen keklem klembomlo. Labang lang nangkok. Lasi pini APHLC asong atum ningkan arjon arjon dode sangse inglong atok anu rat aphan kethan kimum kethan kimum. Lapu-an jen chepaduklo. Rat atum ta chinilo nangbarlo. Seta mo la BJP Congress pu atum abang ke hala isi atomo do ho. Bang un-an chepadukpo latum ke dodun klip lang. Mo hatun putpo chepehaidetpo asonsi. Oh, bang ang ibu pru bahut abang ke dodun klippo mo la ke. Penap ason ke jokpo pulotangte la ningve ason ke anpar ke rong lut-i lut-lutpo adon adon dampo inghat thengpo to thutha netum ho pupo. Pharo si tekang kokpong ke, chekhang on-elong ke. Lasonsi pini dak le puli de ho. Dak asonsi pudam kali, ke neli la Karbi Anglong adang pi aphansi pudamlo. Lasonsi anpar ke puthot thot arni abang ke manghu-et kong ke kejok adim long. Ari deng long la ok athan kelelo. Ok athan pen la tangka phoke bak kelelo pulote kamanghu long par ke. Khei apharman lo ma, kopi apharman lo ma teni apong ke. Lasi halaso adim along ta chiri nanglang pusi pini nanglitum athengno ta ha kadokave aphan ta than ingtunglo. Lasi mo pen ta pulo dak kether kehap do-o pu. APHLC asong aphan le kejoklo pulotangte sai nangpipe, ha nangpipe, hemso nangpipe, therther ma netum. Ther di all. Alangliphan therveklo pon asi teacher lo. Therveklo. Lasi neli puji pu abang ke lahelo ho. Oh. Jok ni hem ethe kim nang ilitum ke ho. Lasi neli puji ke non vote kejok arni ta nangther thuji lang. Di. Dak jokje pulotangte nangtum aphan son nangpipe, lapu nangpipe, son nangpipeji pu non nangther lang. Athema latum aphan ke khei pen de party si kethelang. Nang tribal aso, Karbi aso apok-et sita nang BJP aphan jokje pulote sang han nangpipe. Sita nang ha Bihar pensi kevang amonit, ha Kerala pen kevang amonit dak pini si nanghukok cholang pu sita nang BJP aphansi jokji pulote sang nangpiji. Pulote alam kele abang ke akhei pen ta hala party abang themulang. Mo a-Karbi Anglong le virthudet sita BJP abang dobom nanglang pu kamatha abang. Akhei le virthudet sita BJP abang dobom nanglang. Lasi kamatha. Lasi chiningrilo, vote kejok arni ke kadokave ta kaphere-ji kenang amatsi avelo, vote kejok adim ke bangjok amonit ta pirthe athak akengpak kachibi atum an ke jok jechar chelo lake. Nangli komat aphansi vote kipi ma lake jok ta jechar un-edetlo. Labang vote kejok atebul along ke pu patpong chek tibo. Di patpong chek ke. Pu pine alo karton pen pu patpong chek-i ho. Kopi aphansi parpong cheklo? Kaparpong chek athe ke lake English alamthe pen kipu secret ballot pu. Secret pu ke hala bang atum le pu chepalam sojoipo. Kopi le kono atum chingki ke pu le secret alam lo pu dudum mati. Secret pu ke bang aphan thanpo ningtungte, bang aphan thanno, bang aphan pachinino pu hala aphansi secret pu. Lasi hala vote kejok arni ta secret ballot pu ke nangli pen anpar ke jok ta nangchinidun un-elo pu aphansi secret ballot pu. Lasi komatne BJP atum asotak ner sita mo nangtum komat aphansi kejok ma netum ke camera pen chechar ejede ho pu ke lake lam chokbai lake. Hanga camera ta avelo. Hadak Diphu along lakh lakh amonit do, la lakh isi hini amonit aphan camera hini thom bitha pu nangji avele. Non school ahum tin along kosonsi itum vote kejok adim along kosonsi camera pipo. Thang camera ta avelo. Camera ke dak ke BJP along lelo. Lasi vote kejok adim along ke nangli inut vetji. Hala nangli chora ta chinine seri lake. Nangli inut vetsi arjap damdunsi berdampo. Hala vote kejok adim ke penamso bang oho pu ke hanghe ke di ma hanghang ma. Oh. Jo, ta damde mati son ke, penamso dai ho sarpi atum ta ho pu. Naloma biar deng dang mo ho pu ke char dak ke charjom de mati. Dak ke inut nut. Lasi secret pulo. Nangli inut pen anpar ke jok ta chini longlelo. Pu aphansi secret ballot pu. Lasi arlo damnon, J I Kathar sir aphan berdam pletlo, berdam titlo. Hong kevang pen jongsi BJP a-leader atum aso nangtak rangbomlang pulo tangte, mar aphan kejok pulo tangte nangtum aphanlo pulo. Alam jutoklo. No. Dak ke chethonglo ponlo. Hala Congress abang ta vang pulo ta nanghainer pulo tangte nangtum aphansi nangjoklo. Kata jutoklo. Si jokle abang ta nangtum aphanlo. Seta lapu arlo abang ke nangli ke ber longri khe apharman J I Kathar sir aphan APHLC aphan vote pi-etlo. Chokatlo. Non lasi pan isi pen ta pulo, pirthe along arni kethenei arni pulo tangte ahokpet ke don atum rap atum, birthday ta kali, emahang thek arni ta kali, kachepangri arni ta kali. Lahai ta arni kethelo seta lapen anpar arni kethe ke lake vote kejok arni helo. Vote kejok arni helo, arni ketheneilo. Athema laso arni le berplut te, ningkan pho ke berplut lo lake. Oh, chu kedamtang abang berdun kai amat. Raju Tisso aphan pehaidetlo, pini chepakeng long ma ho pu ke un-elo ke di. Pini un-e ma ilitum un-elo mati. Mo 2027 along ke. Nangchele thui ke. Lasi arnisi la berplut lote ningkan pho. Chonghong nai. Lasi kadokave ta laso arni kedam pame nangpo, adim pangden pame nangji pu. Pan si Tarabasa along nangdun abang do adak pen ho. Ready do. Doban di. Lasi hadak ta neli ningje tekang pamelo. Itum kadokave ta komane komane abang ke hor kejun atum ta doji. Sitame vote kejok arni an ke hor sitha pu neli pu. Oh. Arni sita kali, vote jokje aphan. Vote jokdet abang ke pu arlo dam ma J I Kathar sir aphan beram tetlo, amat chekhang neli pura hem nangkatjui abang mathang lang de. Toi pen ke se chekhang neli lo ho pu hedi, pu ber-etlo amat katjui abang ta alam the-e de. Sita jokje aphan ke jok ta, pu iphu ating papi paba pen ke jok ta arlo ke dam nanglo. Kali pulo tangte, iri klem hurpo mo ke pu sir aphan beri human hala pu Amarsing Tisso dam thujui lote siksak lo. Lasi labai klem hur heda nangpo labang ke. Kengdet nangpo. Lasi kese neng ha ajo pen lo. Kali pulo tangte ajo apot abang ke adap an ke puso keng tahai mati. Lasi ajo pen mo vote kejok an abang ke lake se bu phangyang nangpo. La apor do-e le jong ke non minute. Non minute ke bak dolang. Non banghini dolang, thani bang sini lipat bingung elo. Lapen adunthu alam abang ke longle phelang alam ahoi adui alam. Pini pan isi netum keng pen kevang ahut, Longwok pu vangbom ahut, ho pu Kaziranga ke pu la Socheng Dhenta hoi hoi pu vanglo, pu vangbomlo, hu Parkup Anglong pen pu vangbomlo. Amatsi la Socheng Dhenta lo nanglutik ahut ke pu Ahoi ahoi alongsi kevang mati ho. Amatsi hadak arat aphan pu arjubomlo. Ajahak atum abangke kopulo pupo ho. Arju tekanglo dak ke Karbi Anglong lo ma ho don atum pu chinine. Karbi Anglong lo ne Nagaon ne chinine. Ako damthu che ripo, Karbi arong pho ripo, dak ke Nagaon ma Karbi Anglong lo don atum pu chinine sir. Dak ke Karbi Anglong ne pu. Ahoi si chini, chinidetlo ilitum. Ningkan 70 Karbi Anglong arta lo, non ke Karbi Anglong ahoi ke konat nat ma chininedetlo. Pini ke dak an ke Karbi arong apot Karbi Anglong lo pu ili chipupo ha bang nang chupo dak ke Nagaon district. Ahoi adui paklarkledetlo. Non halapu Kaziranga pen pu nangkelut loksi kilometer 35 bak dolo pu pu ke hai Mensing Phangcho ta nangpachinilo. Aphrang ke hapu Kaziranga arlo ha Kolong alangroi toklok pu non ke kalilo. Kolong alangroi pan bak do, angbong tovar do, tovar along ta kalilo pu do pet thuyatlo. Longle kon-etlo. Hapu Meghalaya ta kekon, pu Nagaland ta kedai ta kekon. Anke longle konbom konbomlo ke di, anke halapu abangke Tuliram Ronghang ke hai abang nangthanpo, don atum. Ilitum alongle abangke aphrang punlo 10,434 square kilometer pu. Lapu sari hima pu do ke di. Puta puta pu he di. Kilometer 10,000 abat do pu pusi pulo. Amat non nangpun supame amat non ke a kilometer abangke kalo 11,000 bak dokoklo pu. Alongle kon ong, ong ong. Lasi, la pulotangte manghumi melo lake, si neli pulo itum langdam nangkok pu. Tuliram Ronghang hem ahidi, chuning ke 10,000, amat pining abang chingjok chet ma 11,000 dokok ibon pu neli pudamlo si. Longle chingjok parjulong ma ilitum. Chingjokjelo mati. Komane hidi chingjok abang dolo ma. Aphrang ke 10,000, pining ke 11,000, moning ke 12,000 pu kave bo. Non abang ta nangkon ong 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 pulotangte pakon pakon re melo. Lapuson ta itum aphan lam nangthan hai. Lapen isi non kesik vote alam abangke lahelo. Kesik vote alam abang kopilo don atum? Hemprek alam. Karbi Anglong asor aphan hemprek alam pen abatai batai kachongthui, non ke chongthui un-edet nangpo dak pini. Ilitum hanso dit ak kalilo, ahanso abang toklam lam ma cheron krai nang. Di, ahanso toklam lam ma cheron krai nang. La-an ta pini Karbi Anglong arat komane komane abangke ahanso chomat dak an ta hanso kalilang pubom de chinidetlo abangke. Dak aphan kangdakpo, dit ak kalilo toklam lam detpo. Lasi Karbi Anglong aphan hemprek pime pu aron Article 244A pu do ke di, hemprek pime pu aron do. Anke Biswajit Doimari pu abang ha Rajya Sabha along arjudunlo. Karbi Anglong lapen NC Hills aphan hemprek pime pu aron do. Kopi apot koson apotsi pipereklo pu arjulo, hadak pen lamvoi kelong abang lahelo. Assam asorkar atum abangke, Assam adet ke thak alang, thak alang puke itum ke kroikrelo. Kekroi abangke api alamlo, la hemprek pime pu aron abangke papai nangpo pu tungjelo. Repeal pu. Areng kelok alamthe pen ke repeal pu. Repeal pulote Karbi alam pen ke papai nangpo pu. Ante aron si papai nangji pu ningjedet aphi ke latum hemprek nangpilang ma ho pu chonghong athai dolang ma. Jut-etlo. Jutkoklo. Lake 2018 aningkan lo. Aphi MP Horen Sing Bey karju ahut ta puthak lo. Lasi don atum, rap atum, la hemprek nangpiji, hemprek vanji pu la BJP asong, Congress asong atum kaningje ke lake lam chobailo. Labangke ning chesek lok chobailo, lake jutlo. Amit Shah ta vanglo, Narendra Modi ta vanglo, hemprek alam ethe bak ningje tekang ma? Ningjeje. Kaningjeji kalisi hala Prime Minister Modi kevang ahut, MP Horen Sing Bey abangke chipindaklo. Nini thom dolang pu ahut, media atum abang, pherangke atum abang arjulo. Nangli kopilo ningjedun ni ke, Prime Minister kevang ahut ke, pulo. Nelitum ade angchun pen lamthe kebar chengji ke lake hemprek alam pusi ningje ke di. Oh, ningjelo. Anke Modi vang arni lo, oklem hu romat, ningjedun hai abang avedet. Jok ningje he. Hala CEM ta la Karbi Anglong arlo, La Modi ke abang kave aphi ke un-an hang sarlang ti. Hemprek ta hangbom nangpo don atum, chesong ra chesong bom nangpo development pi ne pu un-an hang sarlang ke di. Modi abang lo ok le mur lo duklit. Anke aphi pherangke atum abang arjudam thulilo. Nangli Hemprek alam ningje dunji pu kopi apotsi ningje det pu arjulo. Ingnek thing non ke. Bang amahang kethek arni ke kachar he lun ke lun lelo pu ke di nangthak ke. Bang amahang kethek arni ke kachar he lun ke lun lelo pu. Ante alangliphan komatlo to gente kachar he lun lun nangji pu. Alangli methang si kachechak ke di. Modi ke bang arni ke ne ningje dunji pu. Ningje dunde. Jutkoklo. Anke BJP asong along sita lapen India det pe along ta BJP asong along ke Modi pen akangtui ke avelo, Prime Minister pen akangtui avelo. Jut-etlo lasi. Separ isi pen ta ingnek soi soi lasi chethanlo. BJP asong atum, Congress asong atum non rong arlo vang pen jo. Netum aparty atum election haitanglo te netum jo. Hemprek apharman klemji pu jongsi ketok dokok pulotangte pu alo che-en un-edet non, menthu bor-idet non pu neli pulo. Menthu Ingti pharmit bor-idet non so alo.